riperile alangiseni leswaku maxelo ya namuntlha ya hi khomele yini. Ku languteriwe timpfula laha ku nga ta kha ku nghenelela moya wo titimela, mpfula ya magandlati leyi nga ta va yi kha yi nghenelela kona kwala a Western Cape laha nga ta kha yi emahlweni eka madyambu ya namuntlha. Kona kwala Limpopo ku ta khanisiwa ku va na mapapa laha nga ta khanisiwa ku maxelo yo saseka, kambe ta kha ku ya mahlweni moya wo titimela u ta kha wu ya emahlweni ku ya fika kona kwala Gqeberha, kona kwala Eastern Cape laha nga ta kha ku nghenelela mpfula leyi nga ta va yi ri kona, kambe ta khanisiwa mpfula yo vevuka kona kwala a Cape Town eka siku ra mundzuku na madyambu ya namuntlha. Kona eka siku ra mundzuku ta khanisiwa maxelo yo kufumela loko ningisa kona kwala Carletonville, maxelo le hansi loko ningisa kona kwala Vereeniging xikan'we kona kwala a Johannesburg. Pretoria ta khanisiwa maxelo yo kufumela xikan'we kona kwala Bronkhorstspruit laha nga ta khanisiwa kwala ka 22 wa ti-degree. Kambe xifundzeni xa le Limpopo Liphala le xikan'we kona kwala Thabazimbi maxelo ta khanisiwa ku saseka, ta khanisiwa ku hisa loko ningisa kona kwala Giyani xikan'we kona kwala Thondo. Phalaborwa ta khanisiwa maxelo yo saseka na kona kwala ya Vatsanini. Polokwane ta khanisiwa maxelo yo hisa, kambe Messina na ta khanisiwa hisa swinene kwala ka 27. Kona kwala Giyani ka Maphata maxelo ta khanisiwa ku kufumela swinene ngopfu eka siku ra mundzuku. Loko ningisa kona kwala Mpumalanga maxelo ta khanisiwa ku kufumela, loko ningisa kona kwala eMalahleni xikan'we kona kwala Middleburg ku ri na maxelo le hansi, loko ningisa kona kwala Secunda xikan'we kona kwala Standerton. Skukuza ta khanisiwa maxelo yo hisa kwala ka 29 wa ti-degree eka siku ra mundzuku, kambe Mbombela na ta khanisiwa maxelo yo saseka kwala ka 25. Kona KwaZulu-Natal Kokstad ta khanisiwa maxelo le hansi nyana ta kha kufumela xikan'we kona kwala Ladysmith, Ulundi na kona Richards Bay maxelo ta khanisiwa ku saseka kwala ka 25 na 26 wa ti-degree, kambe Eastern Cape ta kha nghenele nyana swimoyeni swo titimela laha nga ta khanisiwa maxelo le hansi swinene, loko ningisa kona kwala Willow xikan'we kona kwala Graaff-Reinet. Cradock na ta khanisiwa maxelo le hansi, ku ta khanisiwa maxelo le hansi nakambe loko ningisa kona kwala Mthatha maxelo ta khanisiwa ku kufumela nyana xikan'we kona kwala East London. Makhanda ta khanisiwa maxelo yo titimela swinene, loko ningisa kona kwala ka 16 wa ti-degree, kambe a Western Cape maxelo ta khanisiwa ku titimela loko ningisa kona kwala a Cape Town xikan'we kona kwala a Hermanus. Cape Agulhas na ta khanisiwa maxelo le hansi swinene, ku ta khanisiwa maxelo yo titimela eka siku ra mundzuku ku ya fika na kona kwala a Beaufort West, Vredendal xikan'we kona kwala ya Clan William maxelo ta khanisiwa ku ve ehansi na kona, kambe a Northern Cape maxelo ta khanisiwa ku titimela loko ningisa kona kwala Sutherland. Carnarvon ta khanisiwa ku titimela na yona ku titimela swinene ngopfu loko ningisa kona kwala Sutherland nga ta khanisiwa kwala ka 10, kambe Calvinia ta khanisiwa maxelo le hansi swinene kwala ka 12 wa ti-degree eka siku ra mundzuku, kambe Free State ta khanisiwa maxelo ku kufumela nyana loko ningisa kona kwala Barthaville. Sasolburg xikan'we kona kwala Frankfurt ta khanisiwa kwala ka 20. Bethlehem na kwala Fitzburg maxelo ta khanisiwa ku va ku kufumela kwala ka 20 wa ti-degree, kambe a Northwest ta khanisiwa maxelo ku kufumela loko ningisa kona kwala Tosca. Vryburg xikan'we kona kwala Taung. Rustenburg ta khanisiwa maxelo ku kufumela xikan'we na kona loko ningisa kona kwala Potchefstroom. Hi swona se mi khomela swona eka maxelo riperile.